Lukurokni biyal bikhato dukho dosa jorao lukurokni samo bachaui lukuno chubaui tongo TTAADC ni EM Baburanjan Reang. Abo hai kheno Bahadur Parao khoroksa takhuk sak hamya wngwi kwlaijak. Sak hamya wngwi kwlaijakni koktwma manwi EM Baburanjan thangwi naikha o sak hamya kwlaijak Bahadur Parani takhuk khoroksano. Thangwi bini sakni halokrokno naikha, nukhungni borok bai koklam salaikha. Amo baino khakchangma manjakha sak hamya kwlaijak nukhungni borokrokbo haino. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bonono hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bonono khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bonono rwnai. Bini buo mwtang se sam. Kidney bo mwtang bo normal no tongmani. Yo doctor o se naidi tabuk. Maja mai sayo tini doctor o le bo. Aizawl rok le borok paisa doctor. Abo Aizawl khe abo bini abo sui se test mo se abo result maya. Mwtang baikhuk abo bini biaji se maikhuk maya wng tong na. Abo wngkhe abo bini sui no se o jang phai phiye abo test ma abo test ma no rang 44000 nango, ari sa tong na doctor rok khe. Abo chwng khe chini yaphao khe rang kwrwi paithang. Aro bagwi chwng le sir rang bo kwrwi kha, chwng ba brekhe khe nai hinkhe nokbo ba khe chwng samung dui bo nokbo samung tangmaya wng ha hinkhe chwng pokwi doctor ni pho tma khaimani ro thini o twi le chwng pho nangkukmai mo bo wngya. Hinkhe nole aboni tong tong khe baikhuk thini wngwi thangmaya hinwi chwng doctor rok bo. Ne, mata kiri, uchi doctor kha kiri, ang sa no. Abo test khe mani rang rok pina khe bari ni. Sari. Abo doctor thangye ne mo ya khe nung tabuk no uchi boido bai khene bole boido nung ya. Bo medical ni mata ro boido ro boido hati ne. Na doctor thani thangdi ang khna rang hui ano. Account ma thani ta tini to ang jai thi rang tongo pa o oro ri pe tongo amo na tai ang phai pho rang khok khok se phano khuk nang maya nai hiye ang sa mane sa. Are pho nai thanai nai tini to. Kena ang jodi thanai khe ai ang rang rupen tini thute hui. 8000 se rok hui.